Amak pada nami. Gabe. Nengro nama hula-hula nami raja situ pul dengan anak sedia kami. Betama godak pada mono ni. Betama. Oras dia muna ang baru. Oh. Nung sa tabi to pa muna lamang muna. Oh. Hintay pa na muna. Wala di mo na raja nami. Oras mo. Oras mo di raja. Oras ang baru. Salam sehat ma raja nami. Salam sehat amat ya Bang Baru. Salam Oh, sehat nah. amat. Salam Situasi sehat, na Bang. rin. Oras mo di raja. Oras Bang Baru. Oras mo. Awur nami jalo awur. Sabtu. Langsung tarik. Angkat. Isang mamura dyan namin gudul. Kaya ulo-ulo namin. Gabi Bang Baru. Ala sikod do taberang masituasi da. Di parudul ta. Jalan tak atur prokes, protokol kesehatan. Sudah baik kita pakai masker.
Parahahom may ngana jo. Unang ano dang adong horong di kalulat na siyawat ta. Jadi malotok sa dia parahudul ta dihita. Namalungan tubo. Luwag sa ni boro bere nami. Taatur ma budak na lebih bang di ujung. Tabereng masikon. Ihamu baru nami, baru si Burian. Angkat tamu ke kursi si adu juga baik kamu di sana. Angkat tamu ke kursi dah kosong, baik kamu di sana. Asal ingat ada budak-budak. Angkat baru nami, angkat tamu ke kursi. Aduh sama kang boru na. Kursi na ba umason? Molotong adong buru nami buru topul na dihutaw. Buru topul. Boru topul. Buru stopul. Boru stopul. Boru ni stopul. Ah, nya tutup. Oh, Ambor na burju. ito. Naburjo na bang boru mo naon. Jadi di hamuna nang donga sahutan emang buru nami. Hamu do ukar habang di hame. Toktong bapa sa tami perbuah birtu hamuna. Dongat cahuta. Donga sahuta. Ah, Mau lihat ya di Tuhan. Mau lotuk pesoris perbuah bir. Do sa tami tuhamuna. Tuhan mana masuk-masuk taluhuna. Asa nungat sahat tami di harbangan ni hutamuna jalan pengguna lemon muna. Nah buat kaya perbepi jalan tua nami may. Asa pir mapoki bahul-bahul mapat salongan. Pir maton di tesaluh na lumobi ma di hamuna yakon nami. Luju-luju maparsaulia pat camotan. Pahon ni amata namartua debata sidok molat yang mahame hula-hula muna butima. matutura dyan namin.